Caanṭha caan sunglawi kan hmanter ṭhantu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih min in dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuah tam chin pe ko seh. Zanlei nak hin cun tampi kan von ṭhahnem lai. I sermon hi a ṭha tuk i le Pathian nih a cheu cu lamkaltu a ser hna i a cheu cu profet ah a ser i a cheu cu evangelist ah a ser i a cheu cu pastor le cawnpiaktu. Maka i cawnpiaktu timi hi Khrihfa hna zumtu hna kan ṭhannak ding ca i a pak a telhmi kha a um caah hin kan neih peng a hau. I teaching teacher tiah kawh i Greek in didaskalos ti a ti i didache ti si cun doctrine ti leh si i Pathian bia Bible nih a cawnpiak ding ti kha si ko. Cucu cawnpiaktu tiah a telhmi te kha Efesa dal li relnak 11 12 ah khan le tuzan ah hin caan tawite chungah hi sermon sawsawh i kalpi nak in cun bia kan i hlawkpi deuh hnga maw tiah ruahchannak he matihin whiteboard he cawng dingin upa hna sinah ka chim hna tikah annih nih siang tein na duh ning in si ko seh tiah an ka sian caah lawmhnak tampi ka ngei. Le hmaiṭhi tampi zong ka chim lai lo i caan a lio caah khan Pathian program ti hi tuzaan ah zeimawzat te kan von zoh ta lai. Mirang in cun eternal purpose zungzal i Pathian nih a rak tinhmi a tuah ciami a um i a tuah cuahmahmi a um i a tuah te dingmi a um i cu vialte cu Pathian program a si dih. Ahohmanh nih an dawn kho lo. Rak um ta rih ti zong nga lo. Ahohmanh nih thlen khawh zong si lo. I Pathian tinhning tein zeizong te hi a kal tiah Efesa Relkhat relnak 4 le 11 ah Bible nih a kan chim. Le cu Pathian program cu historically tuanbia ningin lampi phun in Bible kalning phun hna zong in zoh khawh si. Le nizan ah khan tawite in chim cang i Bible bia hi a thuk in a sang tuk i Rili chung i ti bantuk, van bantuk in a sang i a tam tukmi kha hngalh khawh cawk a si lo ti khawh a si nain Pathian nih a zeimaw caan te hin hngalh khawhnak sur a ong a kuat tampi ah khan a sur lu a um. Cu bantuk cun a lutlai tete hi a kan chiahpiak. Le mah cucu Bible hi Zeitindah nizan ah khan tahchunhnak zeitin tete zong kha kan chim i Jesuh Khrih nih kan hngalh khawhnak dingah vancung uknak kong zong kha caan ah zeimaw tahchunhnak tampi in chim bantuk khan Pathian bia nih hin thlarau lei mit kan au kan hmuh khawhnak ding ca tahchunhnak a hmanmi a ngan pipi an um i pakhat nizan i kan chimmi kha thingkung mah hi mah bia a rak lang te lai. Cun tuzan ah a hmasa bik i kan zoh dingmi cu Pathian program timi a fian chinnak hnga Bible nih hin kan hngalh khawhnak ding i a kan cawnpiaknak hi a hmanmi hmanrua ngan bik pakhat cu lam a si. Bible nih hin lam pahnih kong a kan cawnpiak. Mah hihi nunnak lam si. Bible ningin Genesis Ka hin biathlam tiin bunh selaw a palhnak a um hlei lai lo. Cu lam cungah cun tuanbia tampi a chiah. Le lam timi hi mi pakhat khat nih a lung chung i a khuakhan hi a lam seh. Pathian zong nih lam a nei cucu a timhmi a program hi a lam si. Hallelujah. Pathian lam a si. Nang zong zeimaw room nai timh bak ahcun cu lam ah na kal ko la cu. Nungak na helh ahcun nungak lei kha na panh ko la. Makha kan lam si ko khi hi ti khin vai lamkel kawi ngai na um zong. zongah nungak pawng kho a si ko la. Le lam kha kan theihthiamnak hnga Pathian nih lam a nei. Le nunnak lampi kal ning zong hi kan zawng chat lai i hika lam ah hin kal ning um lampi. Cun Bible nih Psalm pakhatnak dal khat relnak pakhat in na rel si ahcun miṭhalo hna lam ti a chim. Cun phungthluk del sarih zongah a kan ṭialpiak le mah cucu thihnak khaan a vung sawhmi a va thihnak khaan chung tiang a vung lutmi lampi um. Mah cucu donghnak an nei veve i an donghnak hi pakhat hi hell a si i pakhat hi heaven a si ko. Thil pahnih thing ṭha, thing chia, mihrut, mifim, miṭha, miṭhalo si ko. Bible cu mah ti khan tlaih khawh dih si i cun zungzal nunnak lampi i a kalmi hna ziaza le umtuning zong hi Bible nih fel tein a kan cawnpiak i cu bantuk ṭhiamṭhiam in thihnak lei lam i a kalmi umtuning zong a kan chimh dih caah Hebrew dal li relnak 12 nih cun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng i kap nih har vainam nakin a har deuh i ruh le thlik titsa le thlarau a cheu dih. Nunnak lei kalmi lam le thihnak lei kalmi lam kong kha a cheu dih. Le kan nih pawl hi caan ah kan hrokhrawl pah le hi ka lei lam i zul ṭung i van kai ah timmi tampi kan um. Zeite khi kan si lo nain hrokhrawl lei kam ah cun kan men lo awk. Ruah har si. Thihnak lei lam i kalmi pawl umtuning i kal ṭung tuah ṭung i van kai ai timmi tor kan um. Ruah har bak si. Cacun nizan ah khan kan thilpuan hrukmi tiah ka chim kha. Kan cawlcanghnak kan ziaza nih khuazei lei dah a hoih. Vawleicung minthang Billy Graham changtu tiah an kawhmi Ingthiudo Pastor White House Pastor ti tiang an kawhmi Rick Warren nih vawlei cu khualtlawng lai kan i timhtuahnak hmun te si. Vawlei i kan i timhtuah ning tein hin kan tlawnnak ding hi a hoi cia i a ṭhat ning cu mu. Nihin ni kan cawlcanghnak nih hin hoih mi nei. Kannih cu hen lei hoih ṭung i van kai ding phun kan umtu ning hi a chim zia zong ka thiam lo. Hrokhrawl tete. Le zungzal nunnak lampi kal ding pakhatnak kan vun cawk ta lai. Ka zul u law rel hna lai Bible. Bible kan rel ṭi lo nak hnga kum sawm le reng lo rak si cang ne. Phungchimtu Delhi nih relnak 13 kan zapi kan rel hna lai. Ka zul law phungchimtu Delhi nih relnak 13 mah hihi hika lampi kal ding si. Pathian nih tinhmi lampi a nei. Maka lam i amah ṭih ding si. Rak ka zul law hi thil vialte hna hnu ah hin chim awk pakhat lawnglawng a um rih. Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zulh hna. Zeicahtiah minung cu hi nawlbia hna tuah awk caah hin pei rak ser a si cu. Kan minung a kan ser chan si aw. Kan nun ah a um maw? A kan ser le sertu nih serchan ngei tein a kan ser le a chan a tlau. Ruahhar bak si cu kan umtu ning hi mu. Sertu Pathian a kan ser le a kan serchan kha a um lo, a tlau. Democracy ti te hna hi Bible he aa tlak dih lo mu. Human right hei ti te hna hi Bible he a kalṭi kho lo. Kan theih ding ah minung hi right a nei ning tein amah duh ning in a um la ti hi thlarau nih a phuanmi bia si lo. Pathian thlarau bia cu minung cu Pathian nawl zulh ding i sermi si. Hallelujah. Amah nawl te um ding in si. Cucaah cun democracy ram kan um tikah hin Pathian fale cu kan umnak hmun a zoh zia kan thiam a hau. Cu lo in cun kum 18 hrawng na tlin i na duh paoh te um lai ti pah hin na lei ah Pathian a ṭang lai lo. Kan i ralrin a hau. Le minung a kan serchan. Aizawl ah 94 ah khan Republic Day mi thawng su nih kan rak hman India. Pu Lal Than Hawl te pawl Chief Minister pawl an um i Thangkura capo thiammi i a unaupa Zo Haw Pi timi pa kha hung chuak. Capo ka theihmi vialte lak i a tawi cem le nihchuak cem ti ka tat mi si. A bawngbi khatilei a tawi khatilei a sau. Mihrut um ti ding cawn a thiam ngai si ma kha. A von ra le khei khei e lo ngai thlaru khai rak ngai u ti. Chim awk ka nei lo. Cun a um fawn lo. A kir cu. Second pali te si. Nang le kei hi kan nun ah hin Pathian nih a kan serchan hi a tlau. A um ti lo. Tin a um cuang lo. Ruah har bak siseh. Zing na thawh in zan le na, na ihkhun tiang na kal na, na, na panhnak lakkar ah hin ṭha tein ruat hmanh. Pathian Thiang Thlarau a neimi cu Pathian serchan kha kan nun ah hram a thawk ṭhan. Hallelujah. Le hrin ṭhannak timi hi thawk ṭhannak a si. Hrin ṭhan tutan ah hin mati hin kan ruat lai. Bible bia ah hin hrin ṭhan ti hi kan hei uar tuk le si lo maw? Hmun zeizat dah um? Voi zeizat dah Bible nih a chim? Hrin ṭhan. A theimi kan um maw? Voi hnih te lo. Johan dal thumnak ah Nicodemus sinah na hrin ṭhan lo ahcun ti voi khat. Peter cakuat pakhatnak dal khat ah khan Pathian biatak ah hrin ṭhanmi kan si ti voi hnih te lawng a lang. Le cunak i Bible bia a fek deuhmi a um rih. Hrin ṭhan ti kan ram i biatak te i Laimi vawlei ah kannih nih kan rak amah he kan i theihhngalhnak cu 80, 70 hrawnghrang in aa otmi tlawmte sinah khua pakhat le bang ahcun mi pakhat nih Pathian sinah lawmhnak bia chim usih, kan khua hrin ṭhan an um lo caah ti bal rua. Le sinain kei cu hrin ṭhan ti cu ka thlau ke ka hlawt si lo. Bible bia ning te sinain uar deuhmi ka nei. A fek deuhmi a um. Bible nih strong deuh i a backup-mi, vailamtahnak he zong aa tlak deuhmi, vailamtahnak le hrin ṭhan hi aa tlak kho taktak lo si. Zeidah aa tlak deuh ti si ahcun ser ṭhan. Vailamtahnak hi Pathian workshop si. Nihin ni ah a serchan a tlau cangmi minung kha a lak i vailam ah a ser ṭhan. Pathian min thangṭhat in ko seh. Le vailamtahnak na zoh fate Jesuh Khrih lawng na hmuh bak a si ahhin cun na puitling kho lai lo. Pathian bia ah hin na derthawm peng lai. Cu nak i a ṭhawn chinnak bia Baibal nih a kan chimhmi cu Matthai, Marka, Luka, Johan pali four Gospels ah hin cun vailamtahnak ah hin Khrih lawng a tar. Chimchung media prophecy vialte le Pauline theology pawl Paul cakuat vialte pawl kan fonh dih si ahcun vailamtahnak ah hin Jesuh Khrih lawng tar a si lo. Vailamtahnak ah hin nangmah le keimah zong kan tel. Hallelujah. A thihnak ah kan thi. Vui a sinak ah vui kan si ve. Thawhṭhannak zongah amah he kan thoṭi. Hallelujah. Jesuh Khrih hi a pak zeihmanh a rawk lo. Sual a nei lo. Ser ṭhan a hau lo. A zeihmanh khi a rawk lo. Nangmah le keimah hi kan rawk zeitin a ser chan a tlau. Kan nunnak ah hin mah duh ning paoh i um ten hna hi a nuam tuk tiah kan ruah. Lo mei? Bawhte in vun si lio ah hin cun nu nih a thurhnawm vialte a dawhpiak te i cheukhat nu pawl le bang cu an dawtnak hi a ngan tuk le an hnak zong an dawhpiak. An fale kha. Asinain aw, paw i vun kal kho te dirhmun an vun si ah khin kal la an ti zongah an kal la. An von dir khawh le kha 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 tappi lei a pat kha von khai o ti zongah kal ko la zeitin amah nawl te um ai thok. Minung cu cun zalte i bei i tang khat hrawng le bang ahcun mi kawm tang zoh. Minung cu mah tikhan kan ṭhang le kan puitling deuh i kanmah nawl kha kan duh deuh i nu cheukhat le bang cu an si lai ti ka hei zumh le nan si lo ahcun ka ngaithiam mu. Hika bak i pastor nih ṭhahnak a van tuah dih bak i inn leng an chuah ah hin a pasal ṭa le a pasal far le ni le vei te sin umnak in cun inn thar te pui colh khan duh la ti ka zumh. Zeicaah mah thu te um khawhnak kanmah nawl te um pei kan duh cem cu. Pathian bia he kan i ton hlan ahcun kanmah duhning paoh i um hi a nuam tiah kan i ruah kha kan mit a cawt caah a si. Thiang Thlarau phuannak kan sin a phak bak ahcun kanmah duhning i umnak in cun Pathian duhning um hi a hlawk zia kan thei. Hallelujah. A ṭhing ah khan cun na kal rih ti lai lo. Mah duhning i um hi fangtha siseh law Pathian duhning i um hi cu rel cawk lo si. Aa thlau tuk cang. Cucaah cun mi nih Pathian he aa ton bak ahcun a rian vialte zong kaltak in an sur zong an cheh, an a hlawt te pei Jesuh an zulh cu. Zei ruangah Jesuh Khrih zulh kha a hlawk ti an thei. Hallelujah. Cu bantuk cun kan nunnak ah hin chim ka duhmi cu Pathian serchan kha a tlau cang. A nawl zulh i amah ṭih kha mi vialte kan serchan si. Nihin ah hin nang tah von i ruat te law zeidah na lawh ve? Zeidah kan lawh cio? I hika hin vailamtahnak ah cu bantukin Pathian nih a serchan a tlau cangmi hna kha anmah duhning paoh i thihnak lei panh i a kalmi hna kha Jesuh Khrih a cheh a ser i hika lei hoih i sualnak a tuahtu kut vialte kha a khet a phawt dih i a inn a ciah tuk cangmi kha a ring zong a thlen viar le hika lei a hoihter i thil ṭha tuah ding in a ser ṭhan. Hallelujah. Cucaah cun thil ṭha tuah ding i ser ṭhanmi kan si tiah Efesa dal nih relnak pahra nih a kan cawnpiakmi kha we are his workmanship created in Christ for good work. Jesuh Khrih ah a kan ser ṭhan i thil ṭha tuah dingin ser ṭhanmi kan si tiah mechanic holh hman. Mechanic pawl holh sinah kha his workmanship created in Christ for good work. Thil ṭha tuah ṭhan dingah Jesuh Khrih ah a kan ser ṭhan tiah ka. Mah pawl kha tuzan ah a cipciar in kan kalpi rih lai lo duhsah tete in mu. Cun minung cu hika lam cung i kal ding i a sermi kha caan tawi te lawng Pathian he an lengṭi. Le sual ah an tluk i mah dih ah hin tuzan ah kan chim manh hnga dik maw manh lo zongah minung kong kan cawn tikah tam deuh in a hung lang te lai. Atu hi cu a tlangpi zohnak lawng si lai. Le hika lam cungah an um lio i anmah nawl tein an rak um. Pathian sian lomi an rak tongh cang. A nawl an buar i a lam an rak pial. Sual timi cawnpiaknak Hebrew holh ngan bik hi hetet ti si. Hetet timi cu to miss the mark, Pathian tinhmi ngan tinak si. Pathian nih cu lam ah cun nan kal lai ti khen ding i a timhpiakmi an ngan i an pial. Lam pial hi sual si, sual hi pial si, pial hi sual si. Le sual kan timi hi kan nih hi a zuri sabah le zeimaw khi a lang le Thiang Thlarau nei lem lo zong nih an hei hmu i a sual an timi hrawnghrang lawng khi sual kan tah ning si a si lo. Cu lawng cu si lo, kha zong kha sual si nain a thuknak bik ahcun Pathian duh ning i um lomi hna hi misual an si. Cucu sualnak tah ning i a ṭha cemmi zeicahtiah hetet timi cu Pathian tinhning va manh kha si. Khika khin va um i a ṭang bak ah cheih dingin chai bak in ṭang ṭha tein kan von tin i kan cheih i a pawngkam kan va khen bantuk khan Pathian tinhning si lomi kha sual si ko. Le anmah duhning tein khua an sa. Hi lampi hi cungah an um ti lo. Anmah duhning paoh i um dingin Bawipa nih an lungthin nih a duhning paoh in kal hna seh tiah hnulei a chih hna i Eden leng ah a hlonh hna. Rom dal khatnak ah hnulei a chih te a thlah hna te. An lungthin duhning paoh i um dingin Bawipa nih hnulei a chih hna. Minung cu mah duhning paoh i um kha Pathian he aa hawikom lomi hmelchunhnak si. Oh. Vawlei hi hmelchunhnak in a khat. Cozah zong nih hmelchunhnak a nei, aa flag. Company pakhat cio zong nih tazeih an nei ve hmelchunhnak. Minung le bang cu hmelchunhnak tor kan nei. Oh. Milem neih hmelchunhnak zong hi um ding dawh si. Khi dawhhlang zong nih khin dawh thuam an rak nei cu. Le Pathian he aa hawikomh lomi minung hmelchunhnak cu a duh ning paoh in a um lai. Khakha hmelchunhnak ṭha tak si. Pathian he aa ton cangmi minung cu duhsah tein a ṭhang lai le nihin ni ah zeimawzat, thaizing ah zeimawzat tein Pathian duhnak langhter chin lengmang ding i ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun duhsah tein kan kalpi lai le mah Pathian hi a fel tuk caah hi lampi hi minung nih an pial tak cang nain a lam kong hi a tlau nakhnga lo mi tlawmte sinah a lam a phakter, a chimh hna. Pakhatnak ah Abel. Abel hi Pathian lampi a tlau nakhnga lo mi vialte an pial dih nain a pial lo umchun Abel an chuak. Hebru dal lei khat rel law Abel raithawinak ti lai. Abel raithawinak hi kan nih Laimi pawl cu biathuk chim hi kan i timh tuk ti aw. Abel nih a thawinak kha zei ruang hmanh ah a si lo, thisen in a nih rai a thawi. Kain nih cun zeimaw in a thawi kan hei te thisen hei uar tuknak ah a ṭha ve ko nakin a si tuk lem lo. Abel raithawinak hi Bawipa nih zei ruangah dah a cohlan ti si ahcun Hebrew nih a hrilhfiah kha zumhnak in rai a thawi caah a si. Hallelujah. Zumhnak in rai a thawinak. Le hika hin Pathian lam kha a phan zoh law Abel hnu ah Enok, Enok hnu ah Noah, mi tampi mizapi cu lam an pial i An duh ning paoh in an um i an lungthin sualzia le an tuahmi sualzia van in vawlei nih Pathian nih vawlei a von zoh tikah hin a thinhung tuk i buanchukcho bakin ti in a ṭawl dih kha. Cu lio ah cun Pathian lampi a tlau nakhnga lo chungkhar khatte sinah a lam kong kha a phan. Pathian nih thangṭhat ko seh. Cu Noah le innchungkhar an si. Cu hnuah Pathian nih a lampi kong kha tam chin i chim le hngalhter, vawlei mi vialte nih pialter pialtak hna hmanh sehlaw ka lampi kong hi vawlei mi hna nih an hngalh a herh ko ti a dawtnak nih a kan ti caah aho sinah dah a lam kong hi a phan ṭhan ti seh cun Abraham. Abraham sinah a phan Pathian lam kong. Abraham sin i a phanmi le bang cu Noah sin phakmi kha kum 120 kong si. Kum 120 i a si te dingmi kong si. Abraham sin i phakmi cu minung caan chan vialte chan daih tiang Pathian program pi a tuah te dingmi vialte a chungah Bawipa nih a hmuhsak caah Abraham Pathian si ai ham. Hallelujah. Zei ruangah dah Abraham Pathian ti hi ai duh tawn ti si ahcun Pathian nih a lampi Abraham sin i a phuanmi hi zungzal thil a si cang cang si. Kan caan teih ning he i tlak in kan kalmi Bible sung zong kan rel tuk lo mu. Rel zong a herh lem lo kan theih caah Pathian dawtnak thawngin kan sungah hin aa ṭial ko. Pathian bia tampi kan theih. Cun Abraham sin i Pathian bia kha Isak sinah a phan. Hi hi dawh an i pekmi, an i chanhmi dawh si cu. Ka duh tuk hi kong hi. Abraham sin i Pathian bia kha, Pathian lampi kha Isak sinah chanh si. Isak sinah Pathian bia lam kha phan. Isak cu a tar cang lai. Ka pum hi thi cang lai tiah theih a mit zong khua hmu ti lo caah khan ka sin i ummi Pathian lampi kong hi fa u sinah phakter ding si ti kha anmah Hebrew phung a si. Asinain Pathian nih amah he aa ṭhenmi minung pawl kha a phung ning tein cun hell kalpi ding a si caah khan cu phung ning peng nih a kal si ahcun a dawtmi mi vialte nih hell kan phak dih lai caah a phung ning lonh in zaangfahnak a langhnak ding caah Esau ka huat i Jacob ka dawt te. Hallelujah. Zei palhnak hmanh an tuah lo. Pathian nih covenant a phung kha a biakamnak kha zaangfahnak lei hoihter a duh caah hika hin Isak sin i Pathian lampi kha Esau sin phak loin a tiluannak tikua kha khatlei ah a mer. Jakob sinah phan. Cucu zaangfahnak cu si. Hallelujah. Kannih ca cun hell hi kan i tawk ding te cu si. Asinain Pathian nih a kan dawt caah a phung lonh bak in zaangfahnak timi kan sin phakter dingah fa u sin phak dingmi Pathian lampi kha fanau sinah kalter. Hallelujah. Hallelujah. Hika i a hmanmi lebang cu nu a hei si sak hei si rih cu. Sak pei ka ti dengmang Falam holh si. Rebecca kha a buai ngai lo. A fapa Jakob sin i a sin Isak sin i Pathian bia Jakob sin phak ding bak ah khan thih a ngam. Hallelujah. Hi nih hin a kan cawnpiak cu a tawinak in ka chim colh la i thil hi ka hngak kho lo. Thawngṭha chim zong ah hin a donghnak hi a thawk i chim ka hmang. Cu ka hngak kho lo. Nang le kei sin zongah cu Pathian program cu a phan ve. Hallelujah. A phan ve le midang sin i chan kha kan rian si. Cucu zumtu nun cu si. Pathian bia hi kan ngaih tikah hin kan sin i a rak phaknak lei ngaih cu nuam tuk. Hallelujah. Ei ti ding lawng te hi si. Falam nu nih do hallelujah ti hi a thiam ve lo le hallelujah. A uipi min zongah khan. Zeni a sak. Zeni. Zeni ti khi Mirang min si Jimmy ti si cu pa min si. Pa min si. Mah kha a uipi min ah a bunh i Zeni. Kan sinah a phaknak kong theih cu a nuam khun. Bawipa nih a kan dawt. Zaangfah tlak lo a kan zaangfah i dawt awk tlak lo a kan dawt ti lei kam kha a luh lei kam si. Kan sin i Pathian lampi a phaknak si. Amah belte cu zumtu nun timi cu a chuak lei lawng te si. Tutan i kan cawn dingmi hi a chuak lei si mu. A lut lei na theih caan a tam tuk cang le na thlarau paw puar tuk le na paw khit tuk le chuahter a hau. Isak sin i Pathian lampi kha Jakob sin phak dingah khan a nu Rebekah kha thih a mang. Jakob nih ka pa hi a mit cu hmu lo nain a von ka tongh sual ah hin cun ka mil tuk ṭung le ka u hi a hul a khat dih mi si ṭung le a ka theih ahcun ka nu thluachuah chim hlah chiatserhtu ka si te lai hi ti ka fa ṭih hlah chiatserh ding na si ahcun keimah nih ka tuar lai ti mah tluk bak in na sin i Pathian bia thawngṭha phak mi hi midang sin i phakternak ding ah hin thih ngam lo cu zeitik hmanh ah na mual kho lai lo. Hallelujah. Kan nih cu kan siang lo. Langhter lei nakin thei ve lo phun khin um hna seh law keimah lawng hi thei phun nawn seh ti khi mi tampi nih kan duh cu. A chuak lei nun chim poah ahcun an ti cu teh kan u le nih kan nih nih kan thawh hna i siakah tiah thah dih hna an ti. An nih nih an in chim cu a lut lei an in chim i kei nih cun a chuak lei ka chim caah khan midang sinah nunnak phawt zam timi hi a fawi lo. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun a khing a rih caah khan khamh si Pathian fa sinak theih i lunglawmhnak kha midang sin i cheuh dingin cun sal sinak i cheuh hau. Oh, sal sinak lawngin kan nun chung i nunnak ti hi midang sinah luanter khawh si. Cucaah cun sal sinak kong chim ah khan ka thah hna a si lo eh an huam lomi dawh si lo. Zeidang khi si lo an huam lomi si. Tuhlan ahcun ka ngaih a chia tawn. Bawipa, zeiruangah na sinah hin thla ka cam lo? Ka lung dihlak khi kan pek i ka nun tiang. Ka neihchiah chawva zong he ka neih lo tiang in ka pek. Neih lo pek khawh si maw? Do cawi bu i Pathian rian ṭuanmi ka si. Kum zeimawzat. Ziah Bawipa a alh i alhmi mei alh bantuk kha na ka pek ve lo tiah Bawipa he a sinah bia ka chim. Nain atu ahcun ka fian cang. Annih mei alh i alh i a hmanmi pawl kha Pathian fa sinak an sinah petu ah a hman hna i kei tu cu an sin i ummi chuahtertu ding tu ka co caah na rak si. Nihin ni ahcun ka vuivai kho ti lo. Pathian nih kei a ka pekmi cu na sin i ummi kha midang sinah luang la. Cuticun Pathian program kha a tling la. Hallelujah. Cacun na nunnak tak midang sinah cheutu dingah Bawipa nih an duh. Le cu lampi cu Abraham sinah phan, Isak sinah, Jakob sinah phak hnu ah mi pumpak pakhat le chungkhar pakhat kong lawng i kalter kha Bawipa nih a duh lo caah miphun 12 ah a ser. Jakob bak in pa 12 ah ser hna i Israel tiah a kawh hna i Israel kha Pathian lampi vawlei ah langhtertu miphun an si. Hallelujah. Pathian a um ti show langhtertu dingah Bawipa nih a um ciami miphun a thimmi zong si lo, amah hrimhrim nih a ser hna. Israel kha Jakob cu Jakob kha Israel ah thlen i a fale vialte kha miphun 12 ah thong tam pumpi ah a karhter i a karhternak hmunmi a thimmi hmanh hi Egypt a thim. Egypt timi cu raven, dak, muihnak ti si a sullam hi. Vawlei hmuhsaknak si. Hi kan umnak vawlei. Hi kan umnak vawlei ah hin nang le kei kan nunnak i ummi kha a karh a karh a karh lai i nizan ah kan chim kha thawngṭha a karh lai i Egypt ah hin tampi ah a karh lai i cucun cu in cun Exodus Jesuh Khrih in a kan lak te lai. Hallelujah. Cu hmuhsaknak kha Israel pawl nih acting an rak piak. Nangmah le keimah kan sinak hmailei i a si te dingmi kha kan hmuhsak. Le miphun 12 sinah khan Pathian lampi hi mi nih an zoh i Israel pawl an zoh bak ah hin Pathian mui an hmuh khawhnak ding caah Pathian program show langhtertu dingah thim hna khuaruahhar si cu. Kum 40 dei angki nan thei bal maw? Kum 40 dei phanat kedan dah kan thei bal. Egypt in an chuah bak i Kanaan tiang an phak ah khan an angki pakhat hmanh a tlek lo. An phanat zong a rawk lo. Zei ruangah Pathian lampi a phaknak minung Pathian duhning te an um ah hin Bawipa nih a huhphenh dih hna. Khuaruahhar si cu ral an do ah khan ralnam zeimaw hriamnam an nei lo. Pathian nih a fialmi cu Jericho khin nan va hel lai i hel khat an hel ko ah ut a fialmi hi zeimaw very simple si. Tuah khawh lomi zong a fial lo cu hel khat an va hel an hel dih bakin tu bakin ut an tum le riahhmun ah an kal. Jericho vampang chah taktak mi rangleng hmanh a lak kar i kal khomi ralkap nih mihrut rual an ti hnga. Zoh lai. Israel pawl nih Jericho an hel. Hel khat ah put khat. Ni sarihnak hel sarihnak ah put sarih. A von dih bak in cun li hin colh. An ralthuam cu Bawipa a si. Hallelujah. An ralthuam cu Bawipa a si. Amah belte cu a lam kha an chungah hin a um i Pathian bia a si. Cu a nawl an zulhnak kha cu lam i kal ding cu si. A lam an zulh, a lam an langhter Pathian mui an langhter a nawl an zulh bak ah Bawipa hi a cawl. Zeitik paoh ah Pathian nih a power in a huhphenh zungzal. Atu ah hin hi aircon kan herh i Australia hi a rak lin ngai hna. Adelaide le bang cu a lin tuk. I Israel pawl kong kha a ruahzia kan thiamter. Zeitin chun ah an cungah chum a um le aircon chiahpiak. Ruahhar si cu. An cung bak ah hin Pathian nih aircon a chiahpiak chun ah. Ramcar tak ah an kal nain aw an thilpuan pawl kha zei ruangah dah a rawk lo ti si ahcun Pathian nih fresh peng dingin weather vialte a control piak ding ruangah a si. Zan paoh ah kha kha hmailei ah kal electric power ah a cang. Ceu dih. Tu hrawng ah cun Kawlram ah Hakha te hna, Falam Hakha, Thantlang ah hin Mahadat Airline kan buaipi. Mahadat Airline a phan an ti i meter box he he electric power kha kan nei ve cang. Kan nih Kale nih kan nei ve rih lo i solar kan hman le a ek la kha va phit u ti kan hmang. Biathi tete kan i chiah i Israel hna kha annih caah Mahadat Airline electric power a hau lo. An chung i chum kha zan poah ah an ca ceunak te Bawipa Zei ruangah a lampi i a ummi hna a duh ning i a nawl zulmi hna sinah cun Pathian hi an thaw a si, an ralthuam a si, an ṭhawnnak a si, zeizong te a si. Cucu cu lampi cu a ra i Pathian nih miphun pakhat lawng vawlei i a langhter a rak chim kha aa za lo. A tinhmi taktak a nganmi cu hi a lampi ah a rak pialmi mi vialte vawlei mi vialte khamhnak ding caah mi vialte cu lam ah an um khawhnak ding caah ni hmanung bik caan when the fullness of time come a caan a zat tikah a fapa a thiam. Vawlei ah Jesuh Khrih ra i miphun vialte aiawhtu si kei hi lam ka si ti hallelujah. Kei hi lam ka si ti ka sinah ra u law Pa sin cu nan phak khawh ko lai tiah lam kha minung bantuk bakin lam a ra. Lam cawl kho si. Lam cawl kho si. Na Jesuh Khrih ah hika i lam pialmi mi vialte Adam pakhat ruangah mi vialte lam an pial dih i cu bantuk bakin Jesuh Khrih pakhat ruangah mi vialte kha lampi an chuak ṭhan. Hallelujah. Hallelujah. Cuticun hika hin Jesuh Khrih ah lam a pialmi nang le kei kha a kan cheh i vailamtahnak ah Khrih a tar i Jesuh Khrih ah nang le kei hi a kan chiah tikah a kan remh, a kan remh, a kan ser i pakhatnak ah minung chung i Pathian nunnak he aa ralchanh pengmi sual kha a phoih. A phaw a hlit dih. Mah kha Bible bia si. Kolose nih relnak le khat hlei ah tisa taksa hlit takin tisa duhnak, pumsa duhnak, ṭhawnnak, sual hiarnak vialte a hlit dih. A hlit dih i Pathian kutchuak minung kha Jesuh Khrih i vuinak thlan chungah vui chih si ve. Jesuh Khrih chungah a sualtu cu vailamtahnak thisen hmangin a phoih. A hlit phuakpiak le minung thlarau nunnak kha Khrih chungah tipil a coter, baptisma a pek. Pathian nunnak he kan i pehtlaih ning hi a men lo cu tum lettama nih an peh bantuk si lo. Kannih Bawipa nih a kan peh ning cu Khrih chungah baptisma kan coter. Hallelujah. Baptist timi hi Bible bia chung i a ṭhawng tukmi powerful khuaruahhar bia si Baptist timi. Khrih chungah Khrih chungah thawhṭhannak ah Jesuh Khrih chungah kan tho ṭhan tikah Khrih kha a hruk in kan i hruk. No, Khrih chungah kan um cucaah cun Jesuh Khrih kha a kan hupphengtu si, kan himnak lungpi si, Khrih chungah a kan chiahnak kha baptisma ti bia a hman. Cu in cun a kan ser ṭhan tikah cun hika lam ah hin kan um ti lo i zungzal i Pathian tinhmi a khuakhan a lampi ah kan va chuak khawh ṭhan. Zeitin lampi Jesuh Khrih ah kan um ṭhan cang caah. Cun hihi ser ṭhannak cu si. Ser ṭhannak cu a hram thawknak a si. Zeidah a thawk ṭhan ti si ahcun Pathian tinhning te kha kan nun ah aa thawk ṭhan. Hallelujah. Hallelujah. Cun ser ṭhan ka si cang. Duh tawng zongah Lai sem kan ah hei ti phun hrawng e. Lo maw? Thawng ṭha chimmi he kan ralrin a hau. Paul nih ca a kuat tik fate in Timote sinah rightly divide the word of truth. Pathian bia hi fel tein na can lai na phawt lai. Kan mi ram cu Pathian bia hi kan ral ṭha tuk mu. Kan ral ṭha tuk. Nizan ti ni hrawng i i hlau i i ṭhang i a thaizing kip tu i te hman ṭuan kan hmang. Kan i ralring bak a hau. Thiang Thlarau a si ti dih ding si lo. Thiang Thlarau nih cun Pathian bia felte can kha a kan fial. Thlarau nih a tuah dih lai ti phun in Pathian bia hi a kal lo. Thlarau tu nih cun discipline felte, Pathian bia zong felte can in na phawt lai a si. Kannih cu kannih ram ah cun mu thlarau hi kan uar tuk le fek i kan luan, kan lawmh mu. Thlarau kha kan uar tuk le kan lawmh sual, kan kal tak. Zeicahtiah thawngṭha chimmi kan daithlan tuk ruangah hin thawngṭha chim pawl hi mi thawhtertu kan si ko nain a thitertu zong kan si chih. Zeitin khamh fian hnu ah hin cun zeiti paoh um zongah tlau ti lo ti te hna kan cawnpiak. Zeiti paoh i ummi kha daw, zeiti paoh i um lo ding i khamh a simi si cu. Bik tiling bak he dah ngei ding. Har bak si. Cucaah cun thawngṭha chim keimah zong tel in ralring tein chim a hau. Hika hin ser ṭhannak cu hramthawk ṭhannak si. Pathian he kan von i ton bak ah khan dawh kan nunnak nih hin Pathian tinhmi kha hram a thawk ṭhan. Hallelujah. Sa cun hramthawknak ah hin anṭam ci tiatte a si zongah a thaizing ah karh chin, a kiptu ah ngan chin, hmailei ah ngan chin, ngan chin, ngan chin in a donghnak ni le bang ahcun Khrih he i lo dingin Bawipa nih a kan ser ṭhan. Hallelujah. Thingkung ngan an cang. Kannih cu thla hnih daih thingkung, thla thum daih hi a sau lei pawl si. An ṭam ci te in hram a kan thawk piak zongah thingkung nganpi tiang si dingin a kan tinhpiak. Hallelujah. Cun Pathian tinhmi a langchinnak ah cucun mah hi mi pumpak kong khamhnak kha a si rih i atu cu mi pumpak lawng si loin vawlei huap in kan von zoh lai. Zapi huap in mu. Lei hi si i ka hin vailamtahnak cucun hika hin pupa chan a um. Pupa chan cu Adam in Adam in Jacob Jacob in cun miphun ah hung chuak caah Israel chan tiah kawh khawh a si. Israel chan cu Khrih rat tiang a si. Cun Israel chan ah khan biaceihtu an um, siangpahrang an um, profet an um. Cu pawl cu zoh law Jacob in Israel, Israel pawl sal, Egypt ram ah an um i sal ah an va tang colh lo cu sal an va si lo. Oh, Egypt ram ah hin sal an si lo cu. Siangpahrang nih a dawt hleihluat bak i a dawtmi an rak si hmasa. Cu hnu ah sal ah aa cangmi an si. Cun micheu nih Abraham a ngun sual caah an hei ti cu. A um i um lomi Bible i voi khat hmanh zong lang lo Abraham a ngun sual caah Egypt ah sal an tang. Sal an si ṭung lo, a dir kha ah zeitin sal an va si ṭung lo. An i nok tuk ning hmanh hi an cianmazi ṭha tuk i atu le lek nau an nei. Cianmazi ṭha tuk. Vei nih an ti cu dah, ya ṭha lam pawngkam i ummi hi an i cih duh ngai in te. Zate cun pa kha tu le le kai ṭhang rua. Le fa nih khan a ṭhang. Kha. Egypt in an von suai ka na nan phak bak ah khan theocracy Pathian nih hmuh khawh lo Pathian nih a hruai hna i siangpahrang an ngei lo. An siangpahrang kha vancung Pathian si. Hallelujah. Cuticun a hruai hna i a hmanmi cu Samuel te hna, Gideon te hna, Samson te hna pawl siangpahrang inn chung i vawlei mi nih an neihmi thil thuam ṭhaṭha le ropui tak i a rummi, a ropuimi pawl si lem lomi Hannah fapa tlangbawi Eli sin i a ummi rawl hmanh hi hawi tluk in a ei lem lai lo i cu bantuk te cu Bawipa nih a hman hna. Profet hin khuapi chung hmanh i a um lomi khualeng kenne te a ummi pawl hmangin siangpahrang van siangpahrang nih Israel mi kha a hruai hna. An i za lo. Nihin ni ah hin kan nunnak hi pawl nih hin a kan cawnpiak cu thil tampi. An von zoh i Ammon pawl, an von zoh i Philistine pawl, an von zoh i Assyria pawl, Babylon pawl, Egypt pawl an zoh i Moab pawl an zoh i siangpahrang dawh tete an rak nei. Ka pe ve, Bawipa kan pe ve tiah Samuel bak khan soi siangpahrang kan luh ve a si. Pathian nih ngaihchia bu tein Saul a pek. Cu in cun siangpahrang chan a hung chuak. Cu hlan ah biaceihtu chan seh, cun siangpahrang chan seh. Le Saul kha tuchan ah hin um sehlaw poster ah hin kan tar dih la. Zei ruangah tiah cun hi ti bak i a vun i chawh ah hin a liang lonh khomi tlangval ahohmanh an um lo. Cu tluk bak i rumra neimi pa a si. Tuchan ah hin nung ve sehlaw cu a hmanthlak khi hmun kip ah kan tar la. Minung zoh bak i rumra neimi bo i pa nih a pek. Sinain a chunglei tu ah Pathian ṭhawnnak bochan zia thiam lomi pa tu an si. Mah tikah cun an mualpho cikcek. Pathian tu nih lung chungah Pathian bochanmi ngakchia te si ṭungmi vom te hna hmanh kha Pathian ṭhawnnak i a tong ngammi pa David a pek. Cun siangpahrang chan kha a hung chuak i cu hnuah siangpahrang Solomon a hung chuak tikah khan Solomon hi a fim tuk le pek i a luan. A nupi Paul kha a lung hrap cheu a pek i hrap cheu loin Pathian a dawt tikah Pathian a thinhung i Mediterranean Rili, Galilee, Jordan, Dead Sea hi lakter i Kanaan ram kha cheu hnih bak ah cheu piak. Nangmah chan ah cun ka tuah lai lo, na fale chan ah ka tuah lai. Nang nih na lunghrap cheu lo in na ka dawt i na pa mithmai ka zoh lai i anih cu a lung dihlak in a ka dawt caah David mithmai ka zoh caah na chan ah ka tuah lai lo, na fale chan ah na pennak ka ṭhen lai ti. Ka ṭhen i cunglei Israel, tanglei Judah, Ka hi pawl hi Bible kan rel tikah a ṭha cu Israel siangpahrang, Judah siangpahrang ti tikah kannih cu kan vaivuan nih a zi ding. Aa khat luklak na kan ruat cu. Ka si lo. Israel ram i khualipi ngan bik cu Samaria a si. Judah ram i khuapi ngan bik cu Jerusalem a si. Cunglei Israel ah siangpahrang 20 hrawng an um Bible record ah. Tanglei ah siangpahrang 20 hrawng an um i cunglei siangpahrang nih pakhat hmanh nih Pathian ṭihmi an um lo. Tanglei ah hin pali hrawng an um. Cu lakah cun Josiah te hna, Hezekiah te hna pawl an tel. Le cu siangpahrang chan cu Pathian ṭhawnnak power bochannak kha a tlawm chin lengmang caah Pathian nih hi siangpahrang i uknak pennak vialte a hrawhpiak i Babylon uknak tangah a samhpiak i zei ruangah ti hi tutan i kan biapi pakhat a si. Mah cucu Pathian Tinhning tein an nunnak ah thei an tlai lo ca Bawipa nih dan a tat i a pennak an pennak vialte a hrawhpiak dih i Jesuh Khrih a hung chuah ah khan Rom siangpahrang tangah hung chuak. Israel pennak a ek si a um ti lo. A um ti lo lawng hmanh si loin a um ti lo nak khi kum kum 400 bak a rau. Cu ahcun Khrih a ra. Ahohmanh nih anih deuh hi siangpahrang, anih deuh hi ti ding bak um ti lo in kum 400 bak a chilh nat dih, a phiat dih, a hrawh pet dih hnu ah van siangpahrang Jesuh Khrih a ra. Sinain an rak hlot. An hlot tikah cun Pathian nih a uknak kha kingdom in a dei an si. Pathian uknak hi ka lei hoih i vawlei i dirh a timhmi tu phun i dirh lo khin khat i lei hoih in a dirh i cu Pathian uknak tu cu pumpak cio kan chungah hin Thiang Thlarau in a chiah. Pathian nih thangṭhat ko seh. Cu pumpak cu hmunkhat te umter kha Pathian program ngan tak si. Cu hmunkhat te umternak chan kha a hung chuak. Vailamtahnak hmangin uknak thar a kan dirhpiak hnuah cu uknak thar a chuahternak i a mui cu Khrihfabu a si. Vancung uknak kong chimi Khrihfabu tiang hna chuahpi khawh lo cu vancung uknak ngakchia si. Vancung uknak cu Khrihfabu ah hin a chiah. Ka Khrihfabu ka dirh lai i gates of hell. Gates ti hi zeidah sullam? Cu hlan ah khua paohpaoh hi ralhruang an rak nei dih i ralhruang kutka pawl i gates an si. Jerusalem nih khan gates pahra ngei. Cu gate ahcun maw bia an rak ceih tawn. Gate pakhat tal ah hin bia ceihnak an chiah peng. Khuanu khuapa hmun cu zeitindah kan tuah lai ti biaceihnak hmun a um. Gates of hell ti cu thihnak hell nih bia a ceih zeitluk i a doh zong i a tei khawh ti lo dingmi cu vancung uknak chunglei i a nei ciomi umṭimi Khrihfabu an si. Hallelujah. Khrihfabu ah hin power a chiah. Khrihfabu tel lo in ahohmanh an puitling kho lo. Puitling tuk i aa ruah hmanh ah hin Khrihfabu tel loin mi pakhat khat nih zeimaw a dirh zongah a thih tikah a liam ta, a thi ve colh lai. Khrihfabu timi cu zeitik hmanh ah a ek kho ti lo. Kan vawlei cungah hin evangelical fellowship pawl zeizei maw ministry tampi a um i a langte puan thlam an si. Zungzal daih inn ti cu Khrihfabu si. Kan thei peng la kan nih Laimi pawl hi thawngṭha bia hi chawhawlnak ka hman i Khrihfabu leng i thlarau ram ser kan hmang. Kan i ralring la kan nun vaivuanhtu si mah hi. Ahohmanh nan hmai ka zah lo. Pathian bia tinh ning te na kal lo a si. Pathian program hi kan ṭihzah dingmi si. Hallelujah. Khrihfabu chungah kan tingco ciomi thlarau thil pek pawl he kan um ṭi. Mah kong kha tutan ah hin tampi ka rak chim te lai. E, cuticun Khrihfabu chan a dihnak ding hi khuaruahhar thil a hung cang te lai. Zeitintiah van in thihnak in a tho ṭhan i vancung i a kaimi kan Bawipa Jesuh Khrih kha van in a rung ṭum te lai. Second coming a voi hnih rat ṭhannak ah cun a ra lai i van ah khin vawlei a lamh hlan ah a mithiang Khrihfabu a mo a simi hi a lak lai. Hika hi bima a si. Bima ti cu atu ah tu hrawng ah hin vawlei lan ngaimi gladiator te hna khi Rome chan i an i tuk an i velhnak certualpi kan ti lai cu stadium pi. Cu ahcun tahchunhnak ma hi seh law hika hin mipi an um le hika hin an i lente in seh an i zuamnak hika te ah hin bima um. Bema ti cu Greek holh si i laksawng pek a tlakmi hna peknak hmun te si. An i zuam le luchin chit dingmi kha hika hi hotu pakhat khat petu nih bema ah a pek lai. Cucu Paul nih aa lak i the bema of Christ, the judgment seat of Christ, Jesuh Khrih biaceihnak timi a um. Cu ahcun mithiang a lak dih lai. Vawleipi hi a ek rih lo. Hika hin dawh ihkhun pakhat i pahnih an ti ah pakhat kaltak i pakhat lak si la ti kha bima caan a si. Kannih kan pale pawl vualmung phun ka si, kan miphun hi capo duh taktak mi kan si le ka pa hawi pa le timi cu kual ah kan i tong ke kan kan le lam kelkel nih a va liam lai te ah kan rak um ta rih o chim ding ka nei rih ti le a rak ki le tar pa si ka pa kha capo duh tuk si nih zong mah hi bia hi kan chim duh rak thi thin nan thin phang nan rak lau tuk sual la ihkhun pakhat i pahnih an nih i pakhat kaltak i pakhat lak kha ṭih ti hlah u. Zeitin ihkhun pakhat ah pakhat cio. A cu bia chim ding ah cun na lam kal kal di le kel thum la a kir ko. Kan ni pa le pawl cu capo an duh mi khuaruahhar si. Vancung kai le bang hi cu a huam i huam ci si lo. Rian a tam tuk ti vancung ah. Khuamui lai bak ah hin arfi a bur a durpi chung ta kan lak i zal chat bak in an umnak cia an kan chiah. Khuadei hlan ah kan von khawm ni ṭhan i kan chiah. Ruah sur dingmi ti kan than taktak kan kan bei. Tu hrawng le bang hi cu nan cheu na cheu khat pek khi a tlawm tuk le chuncha ding ah tin pusi kan caw kho ti lo. Cacun vancung kai hi rian a tam tuk le huam tuk si. Kan pa le pawl nih ihkhun pakhat ah mi pahnih an ti ah pakhat a hrin ṭhan, pakhat hrin ṭhan lo cu kaltak bak si. A lak lai i mithiang a lornak le cu ahcun kum sarih harnak vawlei ah a hram ai thawk lai. Kum sarih harnak cu nihin ni Jesuh Khrih a hlawtu Israel pawl Bawipa nih a kawh ṭhannak ding a si. Nihin ah an mit a caw. Hi ni ah hin an mit khua dei la. Pathian nih a hmanmi theory a hman ning ṭhing te hman la zeitin hremnak in dantatnak in a kawh ṭhan hna lai. Rom dal hleikhatnak ah Paul nih kan cawnpiak. A hmehsem in an zapi in khamh an si dih lai. Cu in cun Antichrist zaruk 66 timi kha hika hin a hung chuak la. Nihin ah cun a chuak rih lo mu. A dawntu a khamtu um i a chuak kho rih lo Thessalon te. A dawntu a khamtu restrain restrainer kha lak a si lawng ah a hung chuak te lai te. Unau pawl nih an in bumh an in hlen chual ah hin cun rak zum hlah u. Zaruk 66 hi vawlei cungah a chuak rih lo. Mithiang lawr hnu lawng ah hung chuak te lai. Cucun zaruk 66 nambar neitu hi minung si. Satan nih a power ṭhawnnak bak i a backup-mi si. Le Israel pawl nih an zoh i Khrih si ko lai tiah remdaihnak sa chuah an tuahpi. Le kum sarih chungah si i cu ahcun zum Christian si ṭung i van kai lo mi tor an um cu vawlei ah hin. Kha pawl kha zeitin maw hremnak harnak kha an ton cang. An biaknak Christianity kha hlawt dingah le ngah lo an hrin ṭhan fawn lomi pawl kha harnak hram ai thawk cang. Israel nih le buak tiah hngap tiah Antichrist kha Khrih ah ruah sual le remdaihnak tuah. Mah tikah cun vawlei kha hremnak ai thawk nain a fah taktaknak cu kum thum le cheu a si. A lai bak ah Israel an i ṭhang rih lai. Zeitin? Antichrist nih milempi a dirh lai, bia u a ti bak lai Jerusalem ah. Cu bak in cun Allah! Vailamtahnak i kan thahmi kha Khrih taktak pei rak si tiah Daniel cabu vialte an lung a van pem lai i elo Jesuh Khrih pei kan rak thah hi tiah an zapi in an ṭhang dih lai. A hme sem in an hring ṭhan dih lai i cu bakin cun Antichrist nih a fahter ning kha biatak tein power a vun ṭhawngter lai i abyss vawlei tang Tartarus innka hmanh a hun lai. Tartarus cu vancungmi a sualmi pawl ṭhawngmi chiahnak hmun si. Hell tuzan ah ka chim manh lo. Thlarau ram hi hmun hnih hmun thum a um. Minung mithi ciami a chiahnak thlarau ram a um i mithi khua vancungmi a chiahnak hmun a um. Cu hnuah Gehenna hell a um. Cu pawl cu thaizan ah herh si le kan cawm te lai. I cu ahcun hell kutka kan ti lai cu Tartarus vancungmi a sualmi pawl vancungmi a ra i a tawh kha pakhat hrok te a vun hun i a chungin meikhu bantukin an hung chuak i hi vawleipi hremnak ah hin an hung chuak. An sam hi nu sam bantuk, an ha hi chiandeih ha bantuk, an mui hi khaubuk bantuk mui si. Tlang ngaikuang bantuk in fahternak an nei. An voikhat fahternak a fahtermi minung hi zarh kar zeimaw zat a fak lai. Thihnak, damnak a caah khan damter khawhnak si ai um lo. Thih an duh tuk zongah an thi kho fawn lai lo. Caan cu si mah hi Jesuh Khrih nih nau a pawimi ca le nau sem a tlaihmi nu caah har khun lai caah thlat busik lio a si nak hnga lo thla cam u ti mu. Busik a si ah hin cun an i harh tuk lai. Le cu bak in cun vancung ah nang le kei kan kai i Jesuh Khrih nih bia a kan ceih i hika biaceihnak hi hell le van kong si lo. kan tuah ṭuanmi cungah Bawipa nih laksawng peknak ding a tlak maw tlak lo tiah a hneksak lai. Cu bakin cun ruah lo pipi hi dawh sui luchin hna an chim lai cu. Van ah hin aw kan i khat dih lai lo. Zungzal nunnak ahcun kan i khat lai nain Pathian cawisannak le Pathian nih biatak te thluachuah kan timi van thluachuah a vurhnak ah kan i lo ti lai lo. Cucu a puitling deuhmi ruahnak neimi nih cun cucu a ruah awk a si tiah Paul nih a chim. Pathian min thangṭhat ko seh. Kha cun Jesuh Khrih he vawlei kan rak lamh lai. Leithar le vanthar ah kan um rih lai lo. Vawlei ah amah he kum 1000 kan uk lai. Mah hihi kan unau sapat pawl nih an duh ngai le nain an ni kal timh ning le kan kal timh ning aa khan lo. Annih cu pum bak i kal an tim. Kannih nih cun van pum he kan um lai. Kan duh le lang, kan duh le lang lo, kan duh le ding ei duh le ei lo. Van pum hrukter ce Jesuh Khrih he kum 1000 kan uk lai vawlei hi. Pathian nih thangṭhat ko seh. E, a nuam tuk lai caah hen a rau lai lo. Pathian ruah ning ahcun kum 1000 hi ni khat bantuk si ve. Ni khat zong hi kum 1000 bantuk ti hi kum 1000 chung hi a sau tuk lai ti ruat tu hlah. A luklak lo ah khin zei zei ti kum 1000 hi a si man ti te la. Khrih he kan uk ṭi lai cun Satan hi Antichrist kha Jesuh Khrih vawlei a lamh bak ah a kaa i chuakmi mei a chuak lai i a zultu le Antichrist minung pa kha ṭhutdan rang biaceihnak hmanh phak hlan ah hell ah direct in a thlak lai. Cun Tartarus ah khan Satan hi cipcin in a hren lai le kum 1000 chung vawlei cungah hlennak sual um ti loin vawlei Bawipa nih a thawk lai. Hallelujah. Kan unau Jehovah Witness pawl nih vancung ram i an ruahmi kha vawlei sinah van si lo. Kum 1000 hi vawlei hi a thawknak. Cu ahcun nang le kei Jesuh Khrih he vawlei ah hin nihin ni sui tangka phar hra karhter ni kha khua hra an uk lai. E nuamhnak phun phunkim in Bawipa nih Israel hna a thawkbulnak ding cu kum thong pennak hi puai a si. Hallelujah. I ṭhitumnak cu hika hin si i puai hi vawlei ah a tuah. Cu puai lut ding in Israel mi hi a sawm hna. Nang le kei kan i ṭhi um i van ah Pathian Fapa le kan nunnak mo le mo neitu van ah an i tong le an i ṭhi umnak puai kha vawlei ah a tuah lai caah a sawmmi Israel pawl kha puai hmangtu ding an si. Hallelujah. Nang le kei cu ṭhi ummi a nupi kan si. Israel pawl hi puai i sawmmi an si. Na kum 1000 a dih lai te a ek lai ah khan Tartaras chungin Satan a hung chuak lai i vawlei pilli bak ah a dah dih lai i a hlen hna lai i kok le na kok phun pawl he tiah Jesuh Khrih nih a uknak Jerusalem khuapi doh ding bak ah hin he an i pumh lai i cu bak in cun van in mei a rung tla lai i Pathian fa a simi paoh kha orhlei ah Jesuh Khrih he kan um la. Ṭhutdan rang biaceihnak van in a rung ṭum la. Kehlei ah mithi vialte nang le kei thawh lio i tho ve lomi hna kha an hung tho dih lai. Rili nih a hrenmi mithi khua nih a hrenmi vialte an hung chuak lai i nunnak cauk an kau lai. Cu ahcun nang le kei cu nunnak a simi Jesuh Khrih chung in min ṭialmi kan si. Hallelujah. Cucu van in leithar le vanthar a rung ṭum la, hi vawleipi hi a tlau la, a lo la, um ti la lo. Van le vawlei hi a tlau la i leithar le vanthar a rung ṭum la. Cucu ser dingah Bawipa hi a kal le lettama si Jesuh hi atu zongah khin ṭikṭak ṭikṭak khen lengmang. Ahohmanh an um rih lo cu leithar le vanthar ah hin maw? Mithi mi hna cu mithi khua an um, mithi khua kong hi thaizan ah kan cawng te lai. Hihi Pathian program pi cu si. Tu hrawng ah hin Kawlram i lar ngaimi cu Aung San Suu Kyi nih Kawlram pi hi kum 10 ah Singapore ka lonh la ti si. An program a ngan tuk ti. A ngan maw? Pathian program cu van a pin la. Aa thlau taktak ko. Pathian program cu van le vawlei pher zual pakhat zual la hlonh la. Mithi khua vialte zong hrawh tek la. Kannih cu cu Pathian tuah te dingmi a program kha kan chungah hin a nung cia. Hallelujah. Hika kan dir bu bakin a liam cia kum thong tampi kan hmu i a ra laimi vialte zong hmu cia in Bawipa nih nihin ni ah fimnak a kan pek caah vawlei hi a lo dih zongah kannih hmuh dingmi co dingmi cu a ra te lai ti kan theih. Hallelujah. Cu program pi kha kan sinah phan. Pathian timhmi kha zeimawzat cu a tlamtling cang, a tlamtling cuahmah, a tlamtling te dingmi kan hmai a um i cu vialte theicia in kan dir caah hin kannih zumtu caah cun Daw Aung San Suu Kyi program te hna hi cu khi a va kawt ai khuazei ah rak tlau e ai a um ti rua lo ti ding tawk te khi si. Kannih Pathian fale cu Pathian program nganpi kan chungah hin a um i zumtu kekar hlannak ah hin a si ciami nih a kan khamh i a si te dingmi nih a kan hruai. Hallelujah. Kannih pawl cu a si ciami kan i lawm tuk le a si te dingmi le khi kan hoih lem lo. A si ciami khi Bawipa ṭha hi ka lei kan te lo caah te pek zong kan thiam lo. Hmailei zohmi zumtu nih cun a neihchiah chawva hna hi a phak te dingmi caah a khon. Hmailei a zoh peng ca hin mu peknak hna hi a dang te subject i lak i cawnpiak hau lo cu hmailei khi zoh law na pek ko la. Hmailei khi zoh law na pek ko la. Leidang hau lo. Cun tuzan ah Pathian program pi khuazei ah dah atu hi kan um ti si ahcun Khrihfabu chan ah kan um i Khrihfabu konglam hngalh kan herh i Khrihfabu umtuning theihnak i ṭhan herh. Atu ah hin Khrihfabu nawlngeihnak timi the authority of the church hi Laimi pawl lakah hin a tlau cuahmah, a tlau cuahmah i kan tharchuah ṭhan a hau. Pathian nih a tinhmi program hi nihin ni a ngan bik cu Khrihfabu si. Ka kong kha tutan ah Bawipa nih rem a ti si ahcun caan dang zongah kan kalpi lai i kan chim khawh kan i zuam te lai. Cu program pi cu kan sin ah phak ve tikah khan midang sin zongah phakter ve ding si. Cucu kan rian si. A lut lei lawng si lo, a chuak lei si. Zumtu rawl ei hi a chuak lei in dawh kan ei cu. Pathian thawngṭha theih i ngaih i fian hi rawl a si nain ei a tling rih lo. Ei timi cu tuah a si. Zumtu cu rawl hi a chuak lei in kan ei. Hla hi tawmte ka tuah le ka naule nih an sak duh lomi cu zumtu rawl ei ti ka phuahmi hi an sa duh bak lo tu tiang. Zeicahtiah cun vawlei taksa ca rawl kan ei ahcun a lut lei peng in kan ei. Sinain zumtu rawl ei cu kan neihmi Khrih kha a chuak lei in kan ei. Mi sin i kan langhter poah kan ṭhawng. A chuak a tam poah kan cak. A chuak bal lomi khi a zaw. Ruah har bak si si. Cun rawl ei timi hi Pathian bia ngaih theih fian lawng kha rawl ei a tling rih lo. Pathian bia kan ngai, kan theih, kan theihmi kan tuah kha rawl ei si. Jesuh nih kan cawnpiak cu kei ka rawl cu van i ka Pa duhnak tuah hi ka rawl si te. Ei timi kha tuah a si tiin kan nun nih fian ṭhan seh ṭha kha na sin le ka sinah cu program cu phat ve tikah kan pawngkam naihniam cem sinah siseh a hlat sinak siseh midang sinah langhter a lut lei lawng si loin a chuak lei in kan nung hna lai. Jesuh Khrih min kan sawm hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawm chuah piak ko seh. Amen.